Nugui mankana norok chini Sir David Murasing bini kamno nugui tei bubagrani kamno nugui khoroksa takhuk uansa wngwi bini je scooty showroom dugani jeo poster o chini David Sir ni mung bai tei chini bubagrani mung rijak bo mono swngka borok no tamoni bagui ani mung bai bubagrani mung mohai riui toni tamo karon tong hinui swngmani yagulo je owner rok o dugani o malik rok kok reply rikha ang nongni kam no belai kheno naithokjago norok jephru MDC manui kwplai wngmani yagulo norok aswkkai borok no hamjagui logi riui kam khaikya yo kok saka mo khorok ni je aro uansa tongnai mo dugani owner je school logo thangui chair rok no chupamani nugui je kwrui rok no patiwawi nukhung kwpla kisik rongo naimani bagui bono hamjagui kaisa tini surprise hai system rikha belai kheno khatung khaja wngbo tamoni hinkhe mohai samung no nugui buibo joto no naithokjago buibo joto no mwchangjago chini tiprasa bosong ni borok simiya kwbangma bosong ni borok no mohai khe hamjago je buino chupamani ba help khaimani nukha hwnkhe chwng tini nukmankha je bwskang ni o mangpili o borok bobo hai hwnkhe hamjagui bui bai thangjak bobo hai borok bobo hai tomung tongkha hwnkhe bui jolijak chwng chini Sir David Murasing ni o tongmani nugui no saimankha amoni sabai o joto no help khaina bagui.